nabatadahon nadoho marlas ni roha hami di pesta pamasu-masuyo perdongan saripeon napinatu pamuna di hati haon malahu payutihut sian nasugut sahat tu sadario subok ni arion tungina ma basa-basa ni Tuhan berkat Tuhan yang begitu luar biasa. Begitu juga cuaca, begitu juga semua tondong kita sudah marlas ni roha alani momen ini itulah menjadi momentum untuk membuka perdongas saripeon na baru, memulai perdongas saripeon na baru. Begitu bahagianya semua. Begitu juga Bapak Uda, Namboru, Inang Uda, dari Perbatuan, dari Batam semua. Di son hubok kami do boru songon ulus. Molo hatani uluson didok na tua-tua, molo si palas daging. Molo si palas to dimuna sian natarisada sahat tu sadarion nungga adong hatani debata. Jadi hatani uluson asa anggia tutu. Bui on palas daging muna molo ditikiro ngalinyari ate beruda hatana asa pinatikon hujur ma tu dolok ni tapian tu dia pehelaku dok boruk kumijur saya disima atong dapotan persaulian asa pinalu matagaring hawana palu-paluna hato ma boruk dok helaku mangabing-abing saya anak matong buha baju muna asa sahat ni solu sahat tu worte di tiga ras nunga sahat di jalo hamuna pardonga sarepe muna sian na posone Tuhani sa sahat matutu leleng hita mangolu jala horas-horas songonima hata siak kami digokod do jojo muna dong at tubuh nami na dong di bona pasogit di pasahatamu marhite keluarga pajuat siahan boru pasaribu na dong di sebeduk jala kami ma songo perwakilan ketua sektor sebeduk ala yang ulaunon ni si kota Batam do jala do honon nami do tuamu anggi nami pajuat do hala inang molate ma jala idamu ma haroroni pungat si kota Batam na mangado bigokod do jojo muna suak songoni manang keluarga nami narosa pun apa sogi sadado rohani peparan yo putta sobbade bata nagabi narong di Pulau Batamon di nana mangadopi ulota dia palatikyon songolas ni rohani keluarga besar siahan narok sa catar sok songoni do nang las ni rohanami narong di Pulau Batamon di nama ngadopi ulau to tanyang ngai mana mat dongani hamu bengeng saur matua mahamu tutu songon naidok kondina tua-tua ador halukka menna tugu-tugu ni lobbu ador hati tugu-tugu ni orbo bengeng saur matua mahamu pairing-iring pahoppu sahatu namar nini sahatu namar non sok songoni ma nang diboru nami nakela nami bolo di hela nami si mani huruk dokono nami ma welcome to family Siahan selamat datang mana di keluarga Siahan torop do hita keluarga Siahan narung di Pulau Batamon tung di dia biar nok kamu maringanan dapat tok kamu hula-hulamu rikok do namar keluarga dohono nami di ala bapak dua ni boru namion ise beduk go bolo di sebeduk kamu dapat tok kamu manang di dia pe sude sekota Batam adonggo pungan nyoputta sobbare Batam 16 sektor mahita di Pulau Batamon rodo nasida sude bolo tu pihak kami naik perwakilan ulilas ma rohamuna begitu juga dengan boru kami selamat tinangnya dan keluarga besar riholas siap behoina sadarion mau pasatami boru nami tu pamurun nami marga manihuru dang holar rohani bapa do umabe aro beno ek simatuam jalau hidahami nakeng simatuami komaloro hoina patarida ho boru ni raja denang dah ikolas do rohani simatuam behinom jala las rohani keluarga jala nakepe ngadi pasatu buedo gabe dua maragan noko bolo lau tu jabuni tulangi hela namioko boru si barani do bolo tu hami boru si han jadi gajang rimangi persari peonon jala yakin do hami bahwasanya keluarga ini keluarga yang diberkati oleh Tuhan
pasaha madalam mutu jahoba jala hapo si ibana asa ibana paturehon inna do di hatape salmen jadi pos rohanami di hamuna dua dohonon nami matutu matani nama dua nama dokon giring-giring men na tu gosta-gosta tu boras ni koru saya tibu mau mengiring-iring anak doh boru dongamu na meto satu sorma ope sera doa mai tadi